ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯔꯥ ꯅꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯄꯨꯡ 9:08 ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯉꯥꯒꯤ 15ꯉꯥꯅꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯤ 16ꯅꯤ ꯄꯥꯜꯂꯅꯤ ngasi tang 10 tha 8 2023 ing irai numit asigi oiba rasiful miyamda paudamjari ahan boni lokhachaba mes rasigi fal hakchang nungaiba watba nakanthina naran manghanjaba yaba lei mingchatti phangjagani ngang sakpa heigani thorum sindokpa heigani leisa pahangyi oina laibak phagani thoni polam leisini angangba bris rasigi fal hura mana thabakta mitai hoya phabana sading hengani wanom badi matang charo yena badi ngamgani miyami mateng phangjagani leisa pahangyi oina nungsi maridi phagatkani thoni polam leihigo mithuna sigi fal nasa naran thada duna sendong tanba thoina kanagadaba numini miyamna su yamna chanbigani adubu anam tanbadi kok sagani leisa pahangyi oina nungsibana chanbi thoni polam leisini angangba karkara sigi fal hakchang kingba laibak phaba sendong yamna leiba numini isang thauna honaba thoram sing soidana mai pakani thajo leisa pahangyi oina ningjaba thungani thoni polam leisini angangba mathangde lokochaba singara sigfal nasang naran kaiduna phaba thabakta thadaba mai pakani arang ngarak loksin bi yagani akhangai sarurabadi kaina banangani leisa pahangyi oina ningba thungjagani thoni polam leihigo kaniara sigfal loksing chawba anoba thoram da puning changba ngamjaba landabana mai pakani wanom thonom kanaroi chading hengani leisa pahangyi oina warongnaba leigani thoni polam lei angoba se tulara sigifal thabuk pangbagi nungaijaba ningbaga pangbaga manaba hakchangsu nungaijaba numini phingladi naran mayeng tagani miyamna chali leisa pahangyi oina nungsi mari phaгаtkani thoni polam leisini angangba brisik rasigi fal lai gurugi wa lauradi chauna mai paksagani wanom thonom kanagani arangarak phangjo haiba lei asaw banadi tathi leisa pahangyi oina laibak phagani thoni polam lei angangba dhanu rasigi fal matam amadi lan mayeng tagani yetna rubagi mahuta thiba humba kallu marup thajaba lui naral cheksillu arapadagi mateng phangjagani leisa pahangyi oina ningmana ama oigani thoni polam lei higo mathangde lokhachaba makara sigi fal irang puganu miyamga mari phagalaktaba yai mitopta thajaba thamganu ninganadaba amadi paraki loksingna mai paksaba ngamgani leisa pahangyi oina warongnaba leiri tapthau thoni polam lei higo kumara sigi fal yengnaba leiramlabasu laina laksinjagani kidabana soidana mai paksagani thona phudu napaldi thadu nolukna chadu leisa pahangyi oina ningba mapa chagani thoni polam leisini angangba aroibona lokhachaba minara sigi fal nasanaran chakutkani wanom thonom chauna kana jagani imung manung wa tanaba aphaba mahi phangjagani ngang sakpa paksagani leisa pahangyi oina yetnarunu saphagani thoni polam lei higo thoni polam singa si isana ningjaba laida soidana baki katpiyu mahi soidana phangjagani matang asida lojari mayamda pijaba ngasigi oibara sufal khwai punangpu amukka hanna lusilakpuda rajen khumbukshamna mayambu khurumjari